Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban. Dipancar terus ari studio BRTM Kuching, Iban pagi saritu hari 6 20 hari bulan 8 begulai enggau aku Vanessa Mering. Kita ngepun ke Iban enggau berita tu. Pihak pengatur penyangkai kapal Samalaju diberi timpuh nyentuk ke penghujung tahun tu mutar ke perkara berkawal penanggul kapal ti kelalu mayuh ba penyangkai kapalnya. Sapit Premier Dato' Amar Douglas Uggah Embas madah, perkara tu berguna amat laban penyangkai kapalnya dipelabak berjalai ke tanggung pengawak ti berguna amat ba aktiviti pemansang industri Sarawak kelimpah penyangkai kapal Samalaju mega dikena orang ti meranak ke puku ari menua luar. Datuk Amar Douglas Uggah ke megak Menteri Infrastruktur ngau Pemansang Penyangkai Kapal, madah ke penyangkai kapalnya megak patut ngangkat ke pemanah servis ti disedia, kelimpah ngangkat ke pemanah infrastruktur ke diguna serta cakah gi ba aktiviti sidak sebedau penghujung tahun tu. Ia maksud ke jaku tu ngagai pengarang berita di Bintulu, pengudah nemuai berjalai ke pengawak ngagai penyangkai kapalnya. Berbak enggaunya Kepala Pegawai Eksekutif Kumpulan Bintulu Port Holdings Berhad, Datuk Muhammad Medan Abdullah ke bisi nyempulang penemuaya meri puji ngagai Perintah Sarawak laban keras dekat mutar ke penanggul ke nuntung bak penyangkai kapal Samalaju. Ku ia tu kelaik ke manah ngagai pemansang nurnya serta siti hari pemujur dikena nempak penyangkai kapal Samalaju nyadi siti penyangkai kapal ti berguna di Sarawak. Program Jum Register Business Register ianya siti inisiatif perintah dikena nyawap serta meransang raban orang dagang ngeregister dagang sidak. Sapit Premier Dato' Amar Awang Tengah Ali Hassan madahka program tu mega dikena ngiri pemertiati serta penau enggau penguntung bekawal pemesai guna ngembuan lisin dagang. Dato' Amar Awang Tengah madah ke program tu mega dikena nyawap orang dagang kelebih agi di menua pesisir ari sukut bantu ti bisi disedia ke perintah ari mayuh bengkah agensi perintah Sarawak tau ke perintah besai. Ia ke mega Menteri Dagang Antarabangsa Industri enggau Meranak ke Pukuk madah ke program tu mega nyendia ke embing serta latih dikena nyual produk sida. Dato' Amar Awang Tengah mansut ke jakut tu rambau berjadi ke program Jum Register di Dewan Suara Marudi. Teks jakut ia dibaca sapit ia Dato' Dr. Malcolm Musim Lamoh. 223 ikut penyerta ari pelilih menua Marudi enggau kandang nur ngelingiknya bisik masuk buat program tu. Berbak enggaunya 625 ikut orang dagang udah berregister baruh program Jum Register ke udah diatur di Semerahan, Serian, Sibu enggau Bintulu dalam tahun tu. Nakak kediatu lebih 1,600 ikut orang dagang udah nerima bantu serta mujur ngeregister dagang sidak baruh programnya. Centuria Borneo Land Sendirian Berhad, company ngagak projek Borneo Samariang Resort City. Udah madah ke komitmen sidak dekat nerus ke projeknya nyentuk ke tembu. Perkara tu dipadah ke Upis Menteri Pengerai Mensia Mayuh, pengawak berumah ngau local government, bak sebengkah penerang berita kemari. Kuk penerang beritanya, Perintah Sarawak keras nyawa pembeli ti napik penanggul serta dekat bergempung ngau raban stakeholders. Enggau tu sekedak bantu ari sukut duit ari Upis Sekretari Kewangan Menua, Borneo Housing Mortgage Finance Berhad enggau Lembaga Pembiayaan Perumahan Upis Perintah LPPSA udah ditukuk dikena nyawap ngelempung ke tating ti ditapik pembeli rumah ngelama tu. Baruh Borneo Housing Mortgage Finance Berhad, Upis Kewangan Menua, pembeli ti napik penanggul diberi dua moratorium penggelama 6 bulan ungkup tahun 2020 hingga 2021. Lalu baruh LPPSA, tiga bangsa bantu duit di pejalai, ianya nimpuh baru bayar ninting bulan ungkup projek ke bisik penanggul tau kesakit bak projek ke tembuk 80%. Nginsil duit jalik ungkup projek ke ndak tembuk, bisik penanggul tau kesakit serta merik moratorium bak projek ke benung digaga ke empai manggai 80% tembuk. Kelimpah harinya, pembekuan sementara akaun pemansang perumahan bak pembeli ti napik penanggul udah dibatak bank pulai. Tajak pihak, bank dekat ke tuntutan dikenatai ke company projek serta diperesa kaunten pemantau ti dipadu. Opis menteri nya mega madahka proses ti tusah ngujungka bank laun mayar ngagai subkontraktor. Ketegal nya subkontraktor udah ngetuka pengawa sida ba palan projek ti ngujungka pemansang projek nya balat tejanggal. Bisi mega sida ninggalka palan projek ketegal nadai nerima bayar ari bank. Kontraktor enggau pemekal mega minta bayar ke tinggi ba pengawa ke digaga tauka barang ti dikena ari ti ngeletak atur mayar ti bangat terit. Bekaul isu projek laun tembu, opis menteri nya madahka pandemik Covid-19 udah meri pangka ke bangat enda manah ngagai kompeni ngaga rumah. Tebal agi kompeni tu betapi enggau pemar ngiga pengereja pengawa kena nampung peminta ke tinggi ba industri ngaga projek tang pemayuh orang ke gawa udah ditatak. Gerempung ungkup apai indai anak mit keperluan istimewa P-Bakat Sarawak ngelancharka sebuah kedai bakery nyual ruti enggau pastry kemari. Menteri Pemansang Orang Indu, Anak Mit enggau Pengelantang Raban Bansa Datuk Seri Fatimah Abdullah madah, projek tu diperati ulih ngelatika raban anak mit istimewa enggau pengelandik ti bekaul ari raban ti bisi latih. Datuk Seri Fatimah madahka projek tu mega ulih nyaup raban nya ari sukut ekonomi, iya nya nyungkak pun penatai belanja tambah sida, kelimpah raban nya mega ulih ngatika diri sereta begulai enggau pangan ke bukai. Premis P-Bakat Bakery ba Jalai Ridgeway off Jalai Ong Tiang Swee Kuching belabuh dibuka kena 1 hari bulan 8 tu tadi ari berengkah ari pukul 8 pagi nyentuk ke 12 tengah hari. P-Bakat diatu manggai 40 taun penumbuh iya sereta nyendiaka servis Morning Glory Laundry iya nya nuchi enggau ngelipat gari. 12 tim bomba komuniti baru ke bisi 109 iku raban ari 12 buah genturung pendiau ngelingi Kota Semerahan enggau Asajaya ditumbuh baruh program pasukan bomba komuniti enggau Fire Point ke diatur Opis Bomba enggau Nyelamat JBPM Sarawak. Bejaku rambau bejadika pengerami nutup program 2 hari di Dewan Suarah Kota Semerahan, Kaban Parlimen Kota Semerahan Datuk Rubiah Wang madah, program tu berguna dikena ngelatika komuniti ba endur nya, awak ke ulih ngerara api enti sema bisi penusah angus nyadi ba endur sida diau. Kelimpah hari nya, tiap iku kaban bomba komuniti mega disikap enggau penau bekaul nyeliah, nagang serta ngelindung diri ari penusah angus ti ulih nyelamat ke nyawa sida serta mega reta tengkira. Berindik hari nya, ia ngarap ke raban bansa di Kota Semerahan terus meri komitmen dikena ngangkat ke pemerti ati senentang pengelikun angus serta ndak semina bepanggai enggau raban bomba. Ba pengerami tu, Datuk Rubiah bisi nyerah ke sertifikat enggau perengka ngerara api ngagai penyerta ti ngari ke genturung pendiau sida. Bisi datai Direktor Bomba Sarawak, Datuk Khairuddin Drahman. Kelimpah hari bomba komuniti, program tu mega bisi dipasuk kumpulan Celik Suri enggau Kelab Pengelikun Angus Anak Mit. Keterubahnya di tuai rumah alai ngintu pengerami hari kebangsaan Tikas Menua. Bagi menua Betuang udah sedia ngangkat kagi semangat kebangsaan ngau patriotisme bak rakyat di menua tu. Malam Mantal Kebangsaan Unity Ride ngau Gempuru Hari Kebangsaannya sebagi hari program ke udah detusun dekat diatur begulai ngau mensia mayo. Presiden bagi Menua Betong ke mega Chairman Begulai Komiti Pengerami Hari Kebangsaan Tikas Menua Sarawak 2022, Richard Michael Abu Nawas madah ke kesemua programnya diatur di Bandar Betong. Malam Mantar Kebangsaan Mensia Mayuh dekat berperindang ngau penyanyi terbangkar nama Hari Menua Tumpu lalu bisi dipandang ke mega bunga api malamnya ke dekat ngerami agi malam hari di Bandar Betong. Ba Unity Ride, target ianya 500 ikut penyerta ngayuh besikal, lalu program tu mega dekat depasuk Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg begulai ngau pemesai-pemesai kebukai. Richard madah ke sida ngelalu ke mensia mayuh, kelebih lagi hari kelab-kelab berbasikal di Betong belak ngambil bagi ba program tu. Kok ia tajak pendur diau di Bandar Betong ndak tentu cukup tangnya nyadi penekung ngagai temuai hari luar pelilih menua Betong datai mayanya ilak laban sidak mega ulih diau ba hotel ke semak baka di Sri Aman ngau Seratuk. Bagi mewakili masyarakat Betong, kita berterima kasih ya kepada kerajaan negeri kerana telah memilih Betong sebagai pusat untuk meraikan Hari Kebangsaan. Walaupun bahagian Betong ada beberapa kekurangannya, terutama dari segi penginapan dan sebagainya. Jadi saya rasa ini tidak ada masalah lah sebab Kita berdekatan dengan Sri Aman, Sarikei dan Saratok. Sebab connection sekarang dah rasa dekat lah. Sebab jalan raya sudah bagus. Highlight pengerami itu ianya Gempuru Hari Kebangsaan kena 31 hari bulan 8 di Dewan Lumba Tan Sri Datuk Amar Stephen Kalong Ningkan lalu disadang diguluk tuai pemegai menua Tun Pehin Sri Abdul Taib Mahmud. Richard mansut ke jakutu ngagai pengarang berita RTM pengudahnya di Chairman Awam mengatur pengeraminya ke Tikas bagi menua Betong bak Kompleks Perintah Menua Sarawak di Betong. Agrobank dekat muka Siti lagi pampang baru di Tanjung Manis Serikai penghujung tahun tu. Kepala Pegawai Eksekutif Agrobank Tengku Ahmad Badli Shah Raja Hussein Madah tuk pampang ke-17 banknya di Sarawak. Tengku Ahmad Badli Shah madah ke Tanjung Manis dipilih halai muka pampang barunya berindik arindurnya ke Majak Mansang serta ngembuan mayuh macam fasiliti kelebih lagi pemansang hub halal. Ia mansuat ke jakutuk ngagai pengarang berita pengudah nemuai merik basa ngagai Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg di Wisma Bapa Malaysia Petra Jaya Kuching. Kuya sekedar hari tujuh penemuai tu dikena berjurai ke gempung Perintah Sarawak ngau Agrobank Jemahila dikena ngangkat kagi ekonomi kelebih lagi industri bertanam bertupi. Nakak kediatu Perintah Sarawak semampai merik komitmen ngagai Agrobank kena ngemansang ke industrinya. Maya tu mega ia bisik nyuak ke zakat dagang ke boleh RM276,000 ngagai Premier Sarawak. Dulu lagi hari tu Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari bisik nerima penemuai merik basa hari lecturer Universiti Oxford Datuk Dr. Afifi Al-Akiti ke Megat Rakyat Malaysia ke dipadu ke ngajar di Universiti Tibangkar nama di dunianya. Tabung Darah Hospital Besar Sarawak SGH mujur ngumpul 1,557 beg darah sepemanjai bulan 7 tu tadi. Nitiah ke infografik ti dikeluar ke Tabung Darah SGH, bisik 1,333 ikut orang ti merik darah mendam lalu 224 ikut ianya orang ke baru merik darah. Statistik tu mega madah ke pemayuh orang ke lelaki merik darah bisik 994 ikut untuk dibanding 563 sidak ke induk ti merik darah. Ba bagi bangsa darah orang ke merik darah ti bempu bangsa darah O, pemaduk mayuah ianya 658 ikut ditangkan ke bangsa B bisik 465 ikut. Kedua pemaduk mimit orang ti merik darah ianya bangsa darah A ke bisik 387 ikut, lalu ke pemaduk mimit ianya bangsa darah AB ke semina 47 ikut aja. Pemayuh darah ti digumpul tu hari kempen merik darah ti dipejalai ke di Kuching ngau Kota Semarahan. Beritanya tadi ngujung ke berita Aiban kita ke pagi tu. Ngau tu aku Vanessa Mering madah ke diri mupuk dulu.